Ziyabethana izimvo kubathandi bebhola ekhatywayo ingakumbi kubalandeli beqela le-I-Kaizer Chiefs emva kokuba eliqela libhengeze u-Molefi Ntseki njengomqeqeshi omtsha. Amakhosi avakalise ezindaba izolo kwaye Zwane obengumqeqeshi kwisizini ephelileyo. Uzakuba lisekela likaNtseki kunye no-Dillon Sheppard, umhlalutyi wezemidlalo uSiphamandla Mavuso, uthi makanikwe ithuba uNtseki njengamqeqeshi wonke azibonakalise phambi kokuba agityiselwe ngamatye. Abalandeli b'Amakhosi balugqobevu ngumsindo emva kokubhengezwa kukaMolefi Ntseki njengomqeqeshi omtsha weliqela. Iza kuba kokuqala ke lo kaNtseki eqeqesha iqela elidlala ku-PSL, loo nto ke ithetha ukuba mkhulu kakhulu umnqantsa aza kuwunyuka. Umbuzo ke ngowokuba ingaba sisigqibo esisiso kusini na esi sithatyathwe yi-Kaizer Chiefs. Abantu bazothi nomuntu uhluleke kubafana club football ayifani ne-national team. So asikhona ukuzikompera futhi. Zwane uphiwe i-chance, if uMolefi Ntseki ephiwa i-chance, why kukhona inkinga lapho? Lo kaMavuso uthi iingxaki ze-Kaizer Chiefs zingangendaba kandoda kwaye nokuba bekuthathwe owuphi umqeqeshi bekungasoze kube lula. Nezi-players ezininzi azinayo i-experience yokudlalela iqela elifana ne-Kaizer Chiefs, ne-pressure eza ne-Kaizer Chiefs. Kuyo yonke ke loo nto abalandeli bona badikwe yokosa nanjengoko kugquba imbalela yendebe kweli qela isithuba seminyaka esibhozo ngoku. Kaizer Chiefs ayibe serious now. This season i-Chiefs kumele win i-trophy. Kukhangeleka ngathi kusekude bhakubha kweli qela laseNaturena, kodwa ke kuza kucaca kwisizini ezayo ukuba lo kaNtseki ingaba uza kuza namaduna okanye amathokazi kusini na. Nake sicaphule izimvo zabantu ngomqeqeshi omtsha weqela i-Kaizer Chiefs. Mhlambe khona angasenzela kona kodwa ngesesilambe kakhulu asisenamatrophy lapha nephepheni. Sifuna umuntu ozasifakela izindebe. Kwakhe ke kube into engimangazile mina kakhulu. Kodwa ke indoda siyijaja ngemisebenzi yayo, somnikeza ithuba. Ngike sebalandeli bekhosi ngesinikeza ithuba singamjaji engaqalisa ukwenza umsebenzi wakhe. Sambona ngokugeba ezinhlanu yakwentshandayo. Angiboni igxeke into obana kube kuchongwa okaNtseki abe ngumqeqeshi. Okubalekile into obana qinisekiswe ngabadlali. Andilibona olutshintsho oluluhle mina balenzayo. Lo muntu bamfakileyo ebekwa lapha kwakulemba izinye noba ebengaqeqeshi ngokwakhe. Angicolisekile ngalesinqumo se-Kaizer Chiefs, kodwa bengibona ukuthi ake simnikezeni ithuba lo kaNtseki. Ukube kuthiwa ube namava noma enemibono ehlakaniphile engayenza iqembu le-Kaizer Chiefs leshintshe indlela edlala ngayo, ungabe wayiveza because ubeyingxenye yeqembu. Manje imuphi umehluko azowenza?